¿Sientes un cansancio inexplicable al realizar tareas simples del día a día? ¿Has notado una hinchazón persistente en las piernas, especialmente al final del día? ¿Te estás despertando varias veces durante la noche para orinar o sientes falta de aire al acostarte? Estos pueden ser signos de un problema cardíaco. Hoy te voy a hablar sobre los signos y síntomas de la insuficiencia cardíaca. ¿Cuáles son los signos de alerta? ¿Cuándo debes preocuparte? ¿Qué puedes hacer para evitarla? ¿Cómo protegerte de la insuficiencia cardíaca? ¿Cuáles son las causas? ¿Por qué ocurre? Voy a explicarte todo sobre la insuficiencia cardíaca, o corazón débil, en un lenguaje sencillo y fácil de entender. Antes de comenzar, quiero pedirte que dejes tu me gusta. Esto hará que el algoritmo de YouTube envíe esta información importante a más personas. De esta manera, estarás ayudando a otros con esta valiosa información. Ahora, que disfrutes del video. Señales de alerta. Es importante prestar atención a los siguientes signos de alerta. Cansancio excesivo, dificultad para respirar durante la noche, aumento en la cantidad de almohadas necesarias para dormir, hinchazón en las extremidades. Número 1. Cansancio. Por ejemplo, si antes caminabas 2 cuadras y ahora te cansas al caminar 1. Si antes subías 4 tramos de escaleras y ahora solo puedes subir 2. Esto puede ser un signo de insuficiencia cardíaca. La disminución de la aptitud física, o como algunos lo llaman, el preparación física, puede ser un indicio de que tu corazón está débil. Es importante que notes esto para no llegar al extremo de tener falta de aire en reposo. Número 2. Hinchazón. Un síntoma muy marcado es el hinchazón, ya que el corazón no puede bombear sangre adecuadamente, lo que puede causar retención de líquidos en las piernas. Esta hinchazón, o edema de miembros inferiores, tiende a empeorar con el paso del día, siendo mejor por la mañana y peor por la noche debido a la gravedad. Si aprietas la región del tobillo y queda una marca, esto se llama casifo. Si tus zapatos ya no te quedan, puede ser una señal de hinchazón. Número 3. Aumento de peso. El aumento de peso puede deberse a la acumulación de líquidos, no solo en las piernas, sino también en el abdomen, ascitis, o en los pulmones, edema pulmonar. Esto puede causar un aumento de peso a pesar de una posible reducción del apetito. Número 4. Tos. La tos seca o con un poco de espuma o líquido rosado también puede ser una característica de la insuficiencia cardíaca. Este tipo de tos se produce cuando el líquido se acumula en los pulmones, causando irritación y dificultando la respiración. Es importante no ignorar este síntoma, especialmente si la tos persiste o empeora con el tiempo. Además, una tos que empeora al acostarse durante la noche puede ser particularmente preocupante. En estos casos, es fundamental consultar a un médico para una evaluación adecuada. La tos asociada con la insuficiencia cardíaca puede confundirse con otras afecciones, como el asma o la bronquitis, por lo que un diagnóstico preciso es esencial. No subestimes una tos persistente, ya que podría ser una señal de que tu corazón no está funcionando correctamente. Recuerda que un tratamiento temprano puede mejorar significativamente tu calidad de vida y prevenir complicaciones graves. Número 5. Falta de aire. Presta atención a la falta de aire cuando te acuestas. Una característica marcante de la insuficiencia cardíaca es que el paciente necesita dormir con más almohadas para poder respirar mejor. Esto se conoce como ortopnea y ocurre porque el líquido en los pulmones se redistribuye cuando te acuestas, dificultando la respiración. Si te encuentras necesitando más almohadas de lo habitual o incluso durmiendo en una posición semisentada para aliviar la falta de aire, es crucial buscar atención médica. La disnea paroxística nocturna es otra manifestación, donde la falta de aire te despierta repentinamente durante la noche. Este síntoma no solo interfiere con el sueño, sino que también indica que el corazón está luchando para mantener el equilibrio de fluidos en el cuerpo. Reconocer y tratar estos síntomas temprano puede ayudar a prevenir el deterioro de la función cardíaca y mejorar tu calidad de vida. Número 6. Despertarse para orinar. Si te despiertas varias veces durante la noche para orinar, puede ser porque tus riñones están trabajando más para filtrar los líquidos acumulados durante el día en las piernas. Este fenómeno, conocido como nicturia, es común en personas con insuficiencia cardíaca. Durante el día, la gravedad provoca que los líquidos se acumulen en las extremidades inferiores y al acostarse, el cuerpo reabsorbe estos líquidos, aumentando la producción de orina. Aunque la nicturia puede tener otras causas, como diabetes o problemas renales, siempre debe investigarse si no se debe a un corazón débil. Despertarse frecuentemente para orinar puede interrumpir el sueño y contribuir a la fatiga diurna, exacerbando aún más los síntomas de la insuficiencia cardíaca.
Mantén un registro de la frecuencia y el volumen de orina nocturna y consulta a tu médico para una evaluación completa. La gestión adecuada de la insuficiencia cardíaca puede reducir la nicturia y mejorar tu calidad de vida. Número 7. Confusión mental y alteraciones en la memoria. Estos síntomas suelen ocurrir cuando la función del corazón ya está más comprometida, indicando una enfermedad más avanzada. La insuficiencia cardíaca puede reducir el flujo sanguíneo al cerebro, causando confusión, desorientación y problemas de memoria. Estos síntomas pueden ser particularmente preocupantes para los pacientes y sus familias. La confusión mental puede manifestarse como dificultad para concentrarse, problemas para realizar tareas cotidianas, o incluso cambios de personalidad. Es crucial reconocer estos signos tempranamente y buscar atención médica inmediata. Además, estos síntomas pueden empeorar si la insuficiencia cardíaca no se trata adecuadamente, llevando a un mayor deterioro de la función cognitiva. La evaluación médica puede incluir pruebas para medir la función cardíaca y cerebral, ayudando a determinar la mejor estrategia de tratamiento. Un manejo integral que incluya el control de la insuficiencia cardíaca y el apoyo cognitivo puede mejorar significativamente la calidad de vida del paciente. Número 8. Reducción de la presión arterial. La presión arterial baja y hasta los desmayos pueden ser signos de insuficiencia cardíaca en una fase más avanzada. Cuando el corazón no puede bombear suficiente sangre, la presión arterial puede disminuir, llevando a síntomas como mareos, desmayos y fatiga extrema. La hipotensión puede ser particularmente peligrosa, ya que puede causar caídas y otras lesiones. Es importante monitorear tu presión arterial regularmente y prestar atención a cualquier cambio significativo. La reducción de la presión arterial puede indicar que el corazón está teniendo dificultades para mantener un flujo sanguíneo adecuado, lo que requiere una intervención médica inmediata. Además, la presión arterial baja puede afectar la función de otros órganos, como los riñones, agravando aún más la situación. Si experimentas episodios recurrentes de mareos o desmayos, consulta a tu médico para una evaluación detallada y ajuste de tu tratamiento. Un manejo adecuado de la insuficiencia cardíaca puede ayudar a estabilizar la presión arterial y mejorar tu bienestar general. Número 9. Palpitaciones. Sentir que el corazón está latiendo de manera irregular o con fuerza puede ser un signo de insuficiencia cardíaca. Las palpitaciones pueden sentirse como si el corazón estuviera latiendo demasiado rápido, demasiado lento o de manera irregular. Esta sensación puede ser incómoda y preocupante, indicando que el corazón está luchando para mantener un ritmo adecuado. Las arritmias o latidos irregulares del corazón pueden ser causadas por una variedad de factores, incluyendo el desequilibrio de electrolitos y el daño al músculo cardíaco. Es importante no ignorar las palpitaciones, especialmente si se acompañan de otros síntomas como mareos, falta de aire o dolor en el pecho. La evaluación médica puede incluir un electrocardiograma, ECG, y otras pruebas para determinar la causa y gravedad de las arritmias. Un tratamiento adecuado puede incluir medicamentos, cambios en el estilo de vida y, en algunos casos, procedimientos médicos para restaurar un ritmo cardíaco normal. Reconocer y tratar las palpitaciones puede prevenir complicaciones graves y mejorar tu salud cardíaca. Número 10. Hinchazón en las venas del cuello. Si notas que tus venas del cuello están más prominentes, esto también puede ser un signo de insuficiencia cardíaca. La hinchazón en las venas del cuello, también conocida como distensión venosa yugular, ocurre cuando el corazón no puede bombear sangre de manera eficiente, causando un retroceso de la sangre en las venas del cuello. Esta condición puede ser un indicio de aumento de la presión en el lado derecho del corazón, lo que puede llevar a una insuficiencia cardíaca congestiva. La distensión venosa yugular es un signo clínico importante y debe ser evaluado por un médico. Además de la hinchazón visible, es posible que sientas una sensación de presión o plenitud en el cuello. La detección temprana y el tratamiento de la insuficiencia cardíaca pueden ayudar a reducir la distensión venosa yugular y mejorar tu calidad de vida. Si notas cambios en la apariencia de tus venas del cuello, consulta a tu médico para una evaluación completa y para discutir posibles opciones de tratamiento. Si notas que tus venas del cuello están más prominentes, esto también puede ser un signo de insuficiencia cardíaca. Causas de la insuficiencia cardíaca. 1. Presión alta. Controla tu presión arterial, ya que la hipertensión puede causar insuficiencia cardíaca y aumentar el riesgo de infarto. 2. Diabetes. Mantén tus niveles de azúcar en sangre bajo control para proteger tu corazón. 3. Colesterol y triglicéridos. Niveles altos de colesterol malo, LDL y triglicéridos, y bajos de colesterol bueno, HDL, pueden aumentar el riesgo de insuficiencia cardíaca.
4. Consumo de alcohol. Limita el consumo de alcohol a una dosis diaria para evitar riesgos. 5. Sedentarismo. Realiza al menos 150 minutos de ejercicio físico por semana para proteger tu corazón. 6. Alteraciones de la tiroides. Controla las alteraciones hormonales, tanto de hipertiroidismo como de hipotiroidismo. 7. Control del peso. Mantén un peso saludable para reducir el riesgo de insuficiencia cardíaca. Examen de diagnóstico. El examen más utilizado para diagnosticar y evaluar la función del corazón en la insuficiencia cardíaca es el ecocardiograma, también conocido como ecocardiografía. Ahora escribe en los comentarios desde qué ciudad estás viendo este video y de qué parte del mundo eres. Comenta también si sientes alguno de estos síntomas. Te dejo una sugerencia, mira también el video, 7 señales en tu cuerpo de que tu corazón puede no estar bien. Recuerda compartirlo por WhatsApp para que más personas tengan este conocimiento. Mi nombre es Dr. Oliveira, y este es Corazón Saludable. Recuerda suscribirte y hasta el próximo video. Muchas gracias.